Мин Рәҗәпова Зәлия Агыйдел Каваһы Башкорт гимназияһының 10 класс укучысы. Борон-борындан, кеше мазар килмәгән, килеп аяк басмаган, ул тирәлә корыйыр, барагын һис кем белмәгән. Дүрт ягын диңгез ураткан, булган тик бер урын. Унда булган ти борын, Ямбирде тигән карт менән Ямбикә тигән бер карсык. Кайда барга уарга ул урында юл асык. Бұл карт менән бұл карсык, кайдан бында килүен, ата-әсә, ер-һыуын, кайда торып калуын, үҙҙәре оноткан ти. Икәүҙән икәү шул ерҙә башлап ғүмер иткән ти. Тора бара ул икәү, ике улы булып киткән ти. Шүлгән булган улыһы, урау булган кесеһе. Бүтән кеше күрмәйенсә, тик йәшәгән дүртеһе. Дөнья маҙар йыймаған, ҡышыға аяҡ тотмаған, ҡаҙан аҫып ут яғып, улар донъя көтмәгән. Ауырыу-һыҙлау күрмәгән, үлем барын белмәгән. Барлыҡ нәмәгә үлем үҙебеҙ тип һынаған. Һунарҙа ат менмәгән, ҡулға һаҙаҡ тотмаған, менәренә арыҫланды, балығына суртанды, ҡошҡа сөйгән шоңҡарҙы, ҡанһырға һөлөктө, үҙ иштәре яһаған. Бик борондан булғанмы, Ямбирҙе үҙе ҡыуғанмы? Бара тора шул ерҙә йола булып киткәнме? Йыртҡыс йәнлек тотто ниһә, йәнлек иркәк булды ниһә, ирле бисәле икәүһе башын сәйнәп ашаған. Шүлгән менән урауға, эте менән арыҫланға, шоңҡар менән суртанға бүтән һанын ташлаған. Йыртҡыс йәнлек тотһа, йәнлек ырғасы булһа, ирле бисәле икәүһе йөрәгенә һайлаған. Үлән емшәр йән тотһа, ҡара һөлөк ҡаҙаған, һөлөгөнән һуҙҙырып, ҡанды һыуһын яһаған. Бала үҫеп еткәнсе, үҙе йәнлек тотҡансы, баш йөрәкте ашауҙан, һыуһынға ҡан эсеүҙән уландарын тыйғандар, һис ярамай тигәндәр. Ай үҫәһен көн өҫөп, балалары иҫ белеп. Шүлгәненә 12, урауына 10 тыуып, береһе арыҫлан менән тип, береһе шоңҡар сөйәм тип, маҙаһына тейгән һуң, ике улыны Ямбирҙе төшөндөрөп биргән ти. Икегеҙ ҙә баламһыҙ, күҙебеҙҙең ҡарамһығыҙ, төшәр сағыҙ үтмәгән, быуынығыҙ ҡатмаған. Ҡулға суҡмар тоторға, ҡошҡа шоңҡар сөйөргә, әле арыҫлан менергә миҙгелегеҙ етмәгән, баласағыҙ үтмәгән. Мин ни бирһәм ашағыҙ, мин ҡушҡанды эшләгеҙ. Күнегергә һыбайға, ана болан менегеҙ. Сыйырсыҡтың тубына Яғубайҙы сөйөгөҙ. Һыуһағыҙ уйында, ана аҡыл эсегеҙ. Ҡабырсаҡҡа тултырған ҡандан ауыҙ тартығыҙ. Тик быларға юла өйрәтеп ҡуйған ти, ҡан эсеүҙән балаларын тағы бер ҡат тыйған ти. Берҙән бер көн еткәндә, ҡарт менән ҡарсыҡ икәү ау ауларға киткәндә, аталары киткән һуң, байтаҡ ваҡыт үткән һуң, ике бала һөйләшеп, ашауҙан һүҙ асҡанда, Шүлгән уйлап торғанда. Ҡан эсеүҙән атаһы ныҡ тыйғанын белһә лә, әсә күрмән тиһә лә, Шүлгән урауҙы димләп, ошолай тиеп әйткән. Йәнде ҡойоп һунарлау, ҡомарлы эш булмаһа, һыуһағанды ҡан эсеү, тәмле нәмә булмаһа, атамдар йоҡо ҡалдырып, көндә икәү ҡаңғырып, аяҡ-ҡулын талдырып, беҙҙе өйҙә ҡалдырып, йөрөмәҫ ине һунар тип, өйҙә ултырһын шулар тип. Урау, әйҙә булмаһа, ҡабырсаҡты асайыҡ, һәр беренән аҙ-аҙлап, берәр тамсы әсәйек, ҡандың тәмен беләйек. Атам һүҙен тотамын, мин ул ҡанды йотмамын. Егет булып үҫмәйенсә, төп йыланы белмәйенсә, ил гиҙеп йөрөмәйенсә, ысынлап та донъяла үлем юғын күрмәйенсә. Суҡмар алып ҡулыма һис бер йәнде һуҡмамын. Һөлөк күргән ҡанды мин ҡабырсаҡтан йотмамын.